Check out na mi. Grabe gid atong gihimo gabi love no. Oo. Sakit kaya akong bilahan, giyati ka. Grabe ka kapoy gito. Grabe ka sakit sa akong bilahan, love. Gisobraan masabod nimo. Murapod unsa ni papermahan ni? Sir, paperma lang ko, sir. Grabe ka sakit gid, love. Hangtod karon na ako gibati, love. Pero love na love gid na ako tong atong gihimo karong Valentine's, love. Hinatunta nga dili ka magbag-o, love, ha? Ikaw lang. Dili mo ko magbago, love na ako. Grabe po tong 25 ka rounds, love. Sobra-sobra na po to. Grabe ka gilok na ni akong gibati karon. Gibati ko kagutom o kasakit sa akong bilahan, love. Nada kay bilahan. Ako dapat ang sakitan sa bilahan, buwang ka. Oo, grabe. Hinatunta, love, nga dili ta magbulag, love, no? Sa zonan kag 25, sa yun kag 25 rounds po atong gihimo, eh. Nalingaw gid gapon ko sa imo, bisan nagmura nagwati ni piso gamay. Yo pag ginaana love sa man ka, bisag kung iani lang ni makalingaw pud ni oy. Ikaw pa hinatunta love nga sa sunod Valentine's love ingani pud atong himuon na bisag mahal ang hotel. Magtipon titang duha, di lang ko ako'y magbayad kay kita mo'y mogamit sa hotel no love, ha. Mamayot kag daghan, love, para makabayad ta. Next time, love, ato ta sa hotel ka ng dako nga hotel, baka ng dako higdaan, ka ng mag-untol-untol. Kaya unsa ni nga tong hotel na kahoy lang man ni, tapos pag mugyug-yug ta, murag maguba man, love, no? Bitaw, love, halos pag yugyug ni mo, murag maguba na gid ni. Sorry di, I love, kung gihimo na ako kag bisag unsag posisyon, no? Gihimo anta kag helicopter, murag eroplano, tapos grader, pison, unsa na tong mga posisyon na to gabi, love, no? Sayang na gid ka, love, grabe, gigil gid ko sa imuha, love, kay grabe gid ning katong Valentine's na to, karon ba ato ning soliton, ha? Kay, syempre, nagbayad ko tag hotel, love. Grabe pot ka manggigil, oy. Gihimo mo ko di magduwaan. Samang ka. Sa sunod, hinihinay pod. Ay. Tapos mo, ingon pa ka na, gamay ning ako, ha. So, bahala ning gamay, love. Pero basta kay nag-enjoy lang ka. Nag-enjoy ba ka, love? Sobra. Bisag gamatoy na. Bisa ko gamay, Nino, nag-enjoy. Salamat, gyapon, love. Kaya na-enjoy ka gyapon na, Nino. Bisag mahal ning hotel nila, 1.8. Ay, grabe ka mahal po ding 1.8. Tapos, 12 hours lang. Grabe po ka mahal ni, love. Uy, di gud makaya ni. Sa sunod, dili na ta. Sa payag-payag na lang ta, love. Magtipon ganita, no? Buang ka. Dili ko spaya, balak ka. Di ayaw. Tara naton yung manguli na ta. Okay, Oscar. Buang ka. Gikapoy pag kunimo. Bahala ka.